Phận là về. Ôi thế đâu cắt thi đôn manufacturing date bom lâu expiry date bom lâu kha kha nia kan thil eile in tur re reng te hi kan enfiam ma sakangai label chen turani a asiam tu ten FSSAI license an nei ngei turani an siam ni manufacturing le expiry date chuang ngei turani a an thil pol le achunga omte chen turani bok Mizoram ma hianin Food and Drugs Administration hi kan din har khop maya aruala din timeng aruala ompo ni lo zuya Drugs Control Administration hi kumsang ka zakwa samrir le Paruk Khan Drugs Inspector pakhat UH tan kima hova din ani a chutila chunin food le drugs hi lom kop ngai lova food hi chu Prevention of Food Adulteration Act tin hoi mi ni wang khanin doctor program officer sanin an la thina huna lokala state dang dang ten anti dan en tonin Food and Drugs Administration hi akal kop angai ni ti kha central matangte le mi state ti dante en tonin kumsang ni le pathum atang khan Food and Drugs Administration tiang ke chuan Mizoram a hian din chan ani a ole he ta ka bekang ui cha he ta ka ta nang cha anang tha le awi tha ringot hi anilo kan chokme tui berber po hi asong boldan adik lau chuan nun na hial chan theina ani bekang chumna bel hi thiang hlim turani a sa chumnan le thil dang chumnan man pol lau turani bekang chi atana kan man vut emo thil dang emo kan manin a thiang hlim nge ni ti ngun takin kan enfia ma sa turani a umna le atuamna atana kan man na kan ti fai thatokin kan ti thiang hlim turani bekang hi leile siam nuwa fricha da theini se he hian kan bekang leya natna shik in thlapung tura venga a che tura venga ni ama ero chu rei takta a thalo ti sheda tha bekang hi kan chum zo a emo kan ruwa chhuala in emo kan tuam donin a song bol tu ten thiang hlim le fel fai taka song bol turani a kut fai taka silte kan song bol na mun ti faya ti thiang hlim hi kan ti nge ngei turani food testing laboratory a hianin tuna hian staff mi parukan oma drugs inspector pakhat assistant drugs inspector pakhat chemist pahnih lab attendant pakhat le driver food safety on wheels mobile lab kan ti mai khumi khal tu driver pakhat ne khan mi paruk thoklai kan oma kan na tho dan tlam pui chu food license ti turten until an ele in siamte hetlama anon test tir china tin chu me ba ka food safety officer ten atulangin sample te an la china chung ho chu kan lo test china ni hetia ele in zortura siam ho te hian until siam ho hi athyang hlim le thyang hlim lo te hi test turin an ron da china khami a result azir khan a result test result kha atlim chuanin food registration emo food license emo kan lo ti sak china ni ti chuan food safety officer ho hianin eitur ele in him lawang nga an ngai ho hi an ron la a ti han kan lo te sak china entirnan bekang ei swalte lo thleng ta se khami bekang kha a sample kha an bela heta test turin an ron da chin ani food testing le pa hianin ele in hi chi sang kan test china han soi kim vek chu haranga nge alang sar zwal atang puya kan test chin te chu tui te athyang him le thyang him lo chuan chang bakery products te bong hu te le a products ho chuanin thlai le thei te chuanin ho te thil ho pickles kan ti ang chi te chuan sa chi sang ho te ania chuanin tu ba ka chuan he enge mania asiam ho ina thil an siam ho chi sang enge juice kan ti te pickle bujia kan ti te thlengin na nyang khang ho zong kha soi kim vek chu haranga khang ho zong kha test tu rin an wan da kan lo test thin ani
kan thil kan food sample test hi Food Safety and Standard Authority of India hian dan bu asema chumi dana chuanin a test tur chin le a him chin angkha mo test parameter le a result him chin angkha a ronda veka chumi azir chuanin kan lo test a chumi a test tur ti chin chu kan test a result kan ena parameter a result a atling ati hau chu ti khan atling angin kan puma atling lo ti chu ting lo angin kan lo pum chin midang ele insiam tu food business operator kan ni chuan mipui rongbol tu kan ni a thianglim taka song boli kan ti mak mo ani kan ei tur siam te alo thianglim theinan ele insiam na hun ma thianglim tur ani a ran nung chukchu le thobom theilawa da tur tin asiam tu te kan fai tur ani a gloves le hairnet te mang changkain ei tur song bol nan man sham tur ani thianglim taka kan ei tur te kan siam chuan food poisoning le ei tur changa dat na chang chang thlen theina laka kan in veng thei ani kaming chu rodong ki mania chuan tuna hianin food safety officer in na ka thok meka food safety officer chuan in kan tumber chu mipui te nan thil eile in siam te thil ei tur hrim hriman thil siam chua hi athiang hlim to kem mishing in a e khan a fai to kem ti kha kan na ber chu ni e tun din huna chuanin kan la tran tir khop maya kan check to china chuan thingpui dor te restaurant te hotel te chuanin pickle te mo thil dang spice dang te hei an siam chuan huna po hian kanwa tloin kanwa check thin boka chuan awl samzong in soi ta melang restaurant bika han la ta ilang restaurant a chuanin a hmuna kan check hal thei chu an tel man kha alo ange an lo mang rei tol tukem tiang chi tele an tel mana khanin thil noi alo tamem tiang te kha kan bachaka ta thong call kan naya kan call mang khan the tian tel an kan wa ro lut maya atiang la ya khan call khanin a reading alo pe a phal chin to kha lo lang ta chuan khame phal chin to kha up PLM an mai to kha chuan pai to turin kan shil thin boka chuanin chumi ni lawa chuanin an kitchen shim ha kan va ena an thil da thatna te fridge te thil an lo da thain an lo khupem sa lo te an lo da rangem chuanin khang zonga khanin kan check tel vet bokani mizo te po ele insiama kan lo sang ve ta e mani in lama e siam le bidang e thei tura siam te po kan lo chanem ta ma se ele insiam tu ten kan ting le ngei tu chu FSSAI license ni hi ani a license ni la varshal so emo zer swate hi da nanga shem thei amni tin dorkai ele in shim zwarte phaila ma changa la root hostel le distributor tipo in license hi an ni ngei tur ani FSSAI license hi Food and Drugs Administration Wing Health and Family Welfare Department din thara office hun chu in a bai pui thei renge Food lama hian Food Safety and Standard Act 2006 ron nu hian ma kan han la chove tak chau ani a tun ma chuan in Prevention of Food Adulteration Act ti kha India ram pum puya hemi le in tu dam do ni lo zu ni lo dam do ni lo zong ka alu to zong mai kha chu khami ven la ta la kan dan le kha ani a he Prevention of Food Adulteration Act hi afam kim tok lo nia riat na ma wangin India ram sarkarin dan pakhata khung khomin Food Safety and Standard Act sang hi le paruk hi aron din chota he danina tumbera chu mishing te kan ei le in thiang him to ani em sel na khoi poi thei ei le in siam chu kan lo mem ti te den ei le in zor chuate a thiang lim tha em kan thei ei te a thiang lim tha em thil dang le na pol a mem tu pol a mem ti te khateng chu sang zon chu khani a kan train karinga phaila matanga sangalo lu te dam doi ri manam han ti chang te lo oma ten thai kan lak lu te po di ti ri manam ti te le kha teng le no kha a om chi na chu
lo dap chua le khatiang laka mi puite ven himna khamina thokha ani a ten he thanina phutang hian eile inzur tu zong i kamram kan ti le mum som kan ti khang mai hian hetiang zur tu te zong thingpui dor te hotel te changur te chaw siam te khatiang zong huam tel vek khan license an nei anga ya chung license siam sak te le khatiang boi pui kha food safety no ya kan han na thot dar tlang pu chu ani a kan hmu mek hi FSW Food Safety on Wheels mobile app ania hetiang mobile app hi pani Mizoram in kan nei mek ani he mobile app a hian thil tam tak kan test heya chuti rualin repeat test ani tlangpui awangin hemi mobile app a ti theibak hi chu lep lama kan test mai thin ani e mobile app hi atangkai rualin kan zoram kong le thok tuin dei lo na wangin atangkai turangin kan mang tangkai tok theilo ani kan malak da alaba hi thama thok tu kan lain dai lova sarkar in hi chu alangai poimo ze tu department le hi kan sel na mi pui mi mer sel na thatna atana department tangkai takhi ani chhozel karinga achan chu kan eile ina wang hian na chi sang kan sar kan ti te le hei kan sianga bekang han eya ko thalo le ko sik ta wak ti te in thiang lim lo tui in tu thiang lim tok lo in wang te ke mani le ke mani hi kan in ti dam lo chok ani chung zong la kam tu te zir ti na tha pe a thiang lim cho mi pui la an ei thei na tur ta la ka tenga mi pui te na fin la siat na pe chua te le chu tiang tak tura azuar tu te en kolavin wa na kha food safety noya kan thole dan chu an de per mai ole he ta ka bekang ui cha he ta ka ta nang cha anang cha le awi cha ringot hi anilo kan chok me tui berber po hi asong boldan adik lau chuan nun na hial chan theina ani bekang chumna bel hi thiang hlim tur ani a sa chumnan le thil dang chumnan man pol lau tur ani bekang chi atana kan man vut emo thil dang emo kan manin a thiang hlim nge ni ti ngun takin kan en fiap ma sa tur ani a umna le atuamna atana kan man na kan ti fai tha tokin kan ti thiang hlim tur ani bekang hi leile siam nuwa ficha da theini se he hian kan bekang leya natna shik in thla pung tura venga a che tura venga ni ama ero chu rei takta a thalo ti she da tha bekang hi kan chum zoa emo kan ruwa chuala in emo kan tuam donin asong bol tu ten thiang hlim le fel fai taka song bol tura ni a kut fai taka silte kan song bol na mun ti faya ti thiang hlim hi kan ti ngei tura ni mi zong la thlen ngai lo thlen ron chuan mi zong ti ngai lo ti ngai pe lo chang point mani in fu non fo la ke kani ti ve thei turin bul I tran thei ma se heng zong nei tu chuan taksa hri sel le zuan jang tak imamo kan e le in atui ringot lo hri sel tha le thiang hlim kan e hian chakme le phuna min pe a kan tumpram thlen tui the hei hi bong hute kan test na ber ani ta eta hianin bong hute products hawa milk kan ti te milk fat kan ti te protein haute chuanin I atak to kem ti te kha eta hianin chemical a hian kan en chi ni
chu aming hi milko screen kan ti ani hei hi juice ho kan enna anita fruit test kit anita rang taka ol sam taka kan en me theina angchi kha anita eta hianin fruit juice ho thei ho tui ho theya atak ata mem ti angchi atak tha em ti te chini sugar content ata mem ti angchi ho kan enna kha ani chuan hei hi pH meter anti a pH theya te tuya te thil tui ril shimshima a pH acid nge a alkaline ti kan enna kha ani chuan hei hi conductivity meter ani a hei hi tuya a TDS kan tia chu total dissolved solids kan ti me chu ta chumi omza chu tuya minerals te salts kan ti te le thil sang a omem ti kan enna khania atam le tamlo kan enna khania chumi ina ako tum chu atam chuanin hei tui hard water kan ti me angchi tui de soft water kan ti khami chenshan na ang dau khani ta hard water a chuanin khami TDS kha asanga a omja chu minerals te alo tama salts te alo tama tuya khanin chu hard water le soft water khami kan en shan na me kha ani hei hi distillation unit kan ti me nia tui ti thiang himna ani berang chu tui distill na ani chuan hei hi hemi te pani hi soxlet apparatus kan ti me khane a omja chu heta hianin fats te kan sample food sample of fats te emo emo a extract value kan du angchi ho kha tiang a hanin kan chuang kan extract thuak thin ni heng ho hi weighing balance kan ti khani a kan thil sample ho kan buk na ani a hei hi muffle furnace ania thil hemi hi temperature sang lu tuk 500 degrees Celsius te a thil kan da chin ani ta a hemi a chunga hianin kan sample ho kha ta hianin thil salu tuk entirna la omja tu sample ash te kan lo en du ta a vap vek te kan lo a vap var vek ang te kan lo du ta khami a vap var vek kan du ho kha ta hang kan da lo ta temperature sang lu tuk kha na lo ti vap china chu kan enna kan da na cold bear ani ta chuan heng desiccator a han kan da dai le thina ni tuna chuanin ni posting hi a fel vele hianin district hrang hianin kan posting kan denga chuta chuanin aizol chau ne lo mundanga pokhan malak na thar nein restaurant te le hotel te le eitu sida hrang te kha kan check kwal thei do na chimi tan chuan kartin le thatin pokhanin target te po kan nei dona chuanin sikula te college te le khatianga pon awareness campaign te le right india te po kha khatiang khan nei chhozel kan tum pokani ne hetenga kan chekwal na hianin vairam te ngai to chuan mizomi pui te hi kan che thianghlim zoka kongrang sanga kan fel fai zoka ma se thil pui mo do chu tuna hian kan thret ngai chu eile in siamna emo thil e tur sha chuan shema hianin license kan lo nei hi nga ya FSSAI licensing kan nei veka nga ya hemi la ya hi kan la shatok lowin alanga kan kalkolna te hianin chuwang chuan restaurant ani emo hotel ani emo kongsira e tur kan siam ani emo ina thil kan beka kan shal chuak ani emo engpo ani khat e tur siam da shim kai hnoi ani chuan kha food license kha kan la veka nga ni ti kha karon cha thar le do cheu ni food lama hian Food Safety and Standard Act 2006 ron nu hian ma kan han la chove tak chau ani a tun ma chuan in Prevention of Food Adulteration Act ti kha India ram pum puya hemi eile in tu dam do ni lo zu ni lo dam do ni lo song ka alu to zong mai kha chu khami ven la ta la kan dan de kha ani a he Prevention of Food Adulteration Act hi afam kim tok lo nia riat na ma wangin India ram sarkarin dan pakhata khung khomin Food Safety and Standard Act sang hi le paruk hi aron din choka he danina tumbera chu mi hringte kan eile in thianghlim to
อันนี้ฟรีเซลนะคอยป่วยทีเลยอินเซียมชั่วกันแล้วตีเต้เดินอะไรกันเลยอินจอบชัวเต้อาเทียงลิมชากันเทียเต้อาเทียงลิมชาทิลดังเลยนะปอลเอาตูปอลเอาตีเต้ขัดเองจะสั่งส่วนชัวขันนี้midang ele insiam tu food business operator kan ni chuan mipui rongbol tu kan ni a thianglim taka sung boli kan ti mak mo ani kan ei tur siam te alo thianglim theinan ele insiam na mun ma thianglim tur ani a ran nung chukchu le thobom theilawa da tur tin asiam tu te kan fai tur ani a gloves le hairnet te mangchang kain ei tur song bol nan man sham tur ani thianglim taka kan ei tur te kan siam chuan food poisoning le ei tur atanga dadna chi chang chang thlen theina laga kanin beng thei ani phận là về ôi đi thầy đâu cắt thi đôn mình đã phức chừng date bom lâu expiry date bom lâu Kakania kan thil ei le in tu re reng te hi kan enfia ma sakangai label cher chen turani a asiam tu ten FSSAI license an nei ngei turani an siam ni manufacturing le expiry date chuang ngei turani a an thil pol le achunga omte cher chen turani bok